dam cio hna maw? Thonghnih 26 May ni 12 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimun Ṭha ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Tonzang khuapi humhak ṭhan ding in SSPC ralkap le ZRA 100 leng rallam an sial. Tidim Taingen lampi hman rih lo ding in an kham. Chinram Tonzang khuapi humhak ṭhan ding ah Tidim khuapi in SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC front thazaang 100 leng nih rallam an sial cuahmah caah mizapi nih Tidim Taingen lampi hman rih lo ding in an kham kong ralhmai thonglaknak hrampi nih lungmali pawsa an chim. Nizan May ni 11 zing in Tidim khuapi ah hrambunhmi Halaya 269 Battalion in SSPC ralkap thazaang 100 leng cu mawṭaw pahnih le an ke in Tonzang khuapi humhak ṭhan ding ah rallam an sial cuahmah tiah theih a si. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun Tidim khuapi ah umhmun khuarmi SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC front thazaang 100 leng cu nizan zing in Tonzang khuapi lei panh in sial cuahmah. Tonzang khuapi humhak ṭhan an duh ruangah a si ko lai ti kan zumh. Mawṭaw pahnih le an ke in an rak chuak. Zanlei suimilam 4 tiang hi cu kaphnih kar kahdohnak a um rih lo nain pehzulh in hmai an rak fon ko ahcun zeitik caan paoh ah kaphnih kar kahdohnak a fak khomi a si i lampi in maw an rat lai ramlak in dah an rat lai ti zong hngalh khawh a si rih lo caah mizapi nih Tidim Taingen lampi hman rih lo ding in kan in theihter hna hi a si. Cu pinah Tidim Taingen lampi cung i a ummi tualchungmi dihlak zong ralrin tein um tiah Lungmali Phusa a chim. Chinland Council chungtel CDF Tonzang zong nih thawng an thanh i Tidim Taingen lampi cu nizan May ni 11 ni thawk in mizapi nih caan karlak chung hman rih lo ding in an kham ve. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang tel in Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2024 kum May ni 23 ah khan SSPC ralkap kut in an lak khawh i CDF Tonzang nih pehzulh in hruainak ṭha tein an kalpi cuahmah. SSPC ralkap an um ti lonak Tonzang khuapi cu ZRA pawl nih thli in an uk lengmang i CDF Tonzang an kah lengmang hna nain anmah tu cu an zaam ṭhan peng tiah kan theih. Chinram kahdohnak ah aa tel vemi US rammi pakhat nih Myanmar ram kong ah ramkip nawlngeitu pawl dai tein um hlah u tiah nawlnak a tuah. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak ruangah Chinram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Anti-Fascist Internationalist Front AIF phu sinah ral a tu cuahmah vemi American rammi pakhat nih Myanmar ram dothlennak kongah hin ramkip nawlngeitu vialte dai tein um lo dingin nawlnak a tuah kong theih a si. AIF phu sinah hriamnam i tlaih in dothlennak ah aa tel vemi American ram California ramkulh in tualchungmi H a min dihlak langhter a duh rih lomi pakhat cu Syria ram chaklei Rojava dothlennak zongah khan a rak i tel vemi a si i raltuk kong he pehtlai in hmuhton a ngei ngaimi pakhat zong a si. AIF phu hi hriamnam i tlaih in Myanmar Chinram ah ral an tuk venak a ruang cu zeidang ruangah si loin miphun cihmih tim thahnawnnak hi an kham i an doh ruangah a si. AIF hriamtlai phu hi Chinram Falam khuapi lak kahdohnak rak kalpi hlan ah khan an rak dirhmi a si i atu hi Chin dothlennak hriamtlai phu komh hna he hmunkhat te ah pehzulh in ral an tuṭi cuahmah ko. Hi dothlennak hi 2021 kum ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lakmi an dohkalh lawng si loin a liamcia kum 100 leng thawk in SSPC ralkap nih Myanmar ram an ukmi An nawlngeihnak ṭhalo an dohkalhmi zong a si kong zong H nih cun a chim. Hika hmun i kan umnak a ruang hi har a tongmi tualchungmi hna kan zaangfah hna ruangah bawmhnak kan rak pekmi hna a si lo. Hihi miphun cihmih timh thahnawnnak kan rak kham i kan dohkalhmi a si. Cucaah ramkip nawlngeitu hna nan cawlcanghnak ah Myanmar ram dothlennak kong hi telh ve u law, Myanmar ram dothlennak ralkap hna au aw hi i theihter loin in hrim hlah u tiin nawl kan duh ko hna, tiah AIFU chungtel American rammi H nih cun May ni 9 ah khan a chim. Rikoda lei ah SSPC ralkap rallam an sial lai timi thawngpang ruangah Hualngo ram tualchung mi cheukhat an zaam. Chinram Falam khuapi cu SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan hnu ah Falam Hakha lampi zong ah pehzulh in rallam an sial i Rikhodar khuapi lei zong ah pehzulh in rallam sial an i tim timi thawngpang ruangah Hualngo ram hmunram chung i a ummi tualchung mi cheukhat cu a hlankan in a himnak hmun an kawl i an zaam kong tualchung mi hna sin in theih a si. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah India Myanmar ramri number 2 chawletnak lampi Rikhodar khuapi lei ah pehzulh in rallam sial an i tim tiin thawngpang kan theih i tualchung mi thinphang in kan um. Atu tiang hi cu Rikhodar khuapi lei ah SSPC ralkap pawl rallam an sial timi thawngpang kan thei lo nain a tuan le tlai a si ko lai tiin kan zumh i a caan a um lio ah tiin kan thilri pawl kan fimtawl hna i Mizoram ramkulh Zokhawthar lei ah tualchung mi cheukhat kan zaam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. SSPC ralkap pawl nih rallam an sial tikah hin an kalnak ding hmunkip ah cunglei kahdohnak zong duhpaoh in an tuah chih peng ruangah tualchung mi cheukhat cu atu bantuk in an zaam hi a si. A luancia May ni khat zanlei suimilam 3 hrawng ah khan SSPC ralkap nih Khuapi Chip khua ah jet fighter in bomb voi hnih an thlak ruangah thlanga bawhte tel in ngakchia paruk le upa pakhat tiin sualnak ngei lo tualchung mi pasarih an nunnak a liam i minung pakua nih hliamhma an tuar. HPO CDF Hualngoram nih cun Falam peng ah rallam a sialmi SSPC ralkap pawl cu Hualngoram hmunram chung an luh ding zumh a si caah aa din cangmi CDF Hualngoram ralkap phun dihlak, Hualngoram Reserve Force HRF dihlak, Basics Military Training a chuakmi dihlak le Hualngoram chung um mino vialte cu an hmunram kilven ding in May ni 9 ah khan cathanh an chuah. India Myanmar ramri Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tel in Chinland Council ralkap hna nih a liamcia 2023 kum November ni 33 ah khan sac ralkap kut in an rak lak khawh i CDF Hualngoram nih zatlang hruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah tiah kan theih. CNDF nih hriamnam an thumi Assam Rifle nih an tlaih ṭhan. India Myanmar ramri, Chinram Falam peng le Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Saikhawmphai khuapawng ah Chin Brotherhood chungtel CNDF ralkap nih hriamnam an rak thuhmi 60 mm pali tel in ralkap he aa pehtlaimi thilri pawl cu May ni 9 ah khan Assam Rifle nih an tlaih ṭhan kong Tualchung mi nih nizaan May ni 21 ah an chim. Tualchung mi pakhat nih cun Saikhawmphai khuapawng ah CNDF pawl nih hriamnam an thuh kong Assam Rifle nih thawngpang an theih caah May ni 8 zan ah khan cuka khua cun Assam Rifle zeimawzat an rak phan. A thaizing May ni 9 ah an kawl i khuapawngkam ah an thuhmi hriamnam pawl cu atu bantuk in an hmuh ṭhan hi a si. Hika khua le a pawng hi CNDF nih hriamnam an thuhnak hmun a si i cu hlan zongah an rak tlaih lengmangnak hmun a si tiah Lungmali Post ah a chim. Assam Rifle nih an tlaihmi hriamnam pawl cu 60 mm hriamngan zumli, ralkap phone pali, khuacheh bomb pathum, drone bomb pakhat, 60 mm hriamngan kuan pakhat le khuaser bomb pali a si i Dungtlang palik sakhan ah an ap tiah Mizoram thawngzamhnak zung nih an langhter ve. Atu i Assam Rifle nih hriamnam an tlaihnak Saikhumphai khua hi Chinram Falam peng Leilet khua CNDF headquarter hlun pawng i a ummi ramri khua pakhat a si. A liamcia 2025 kum August 29 zongah khan Saikhumphai khua i a ummi inn pakhat cu Assam Rifle nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i meithal zunriat le ralkap thilri pawl an rak tlaih. Cu pinah a liamcia 2025 kum September ni 19 zongah khan Saikhumphai khuapawng i ramlak hmun pakhat ah hriamnam an thurmi cheukhat cu Assam Rifle nih an rak tlaih tiah kan theih. Minchiam peng sakhan an kah i SSPC ralkap pariat an thi. Indo kahdohnak zongah SSPC ralkap ruak pawl PDF nih an fimhlawm. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Leingtang khua i a ummi SSPC ralkap pawl nih ṭha ngai in bunker an ser i ralhrualnak gate sakhan cu Tualchung PDF ṭangṭi nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pariat an thih kong Minchiam pengkomh ah hrambunhmi One More Column nih nizaan May ni 11 ah an thanh. May ni 7 deilei suimilam pakhat hrawng ah SSPC ralkap thazaang 30 hrawng nih ṭha ngai in bunker an ser i umhmun an khuarnak Leingtang khua gate sakhan cu One More Column le Minchiam pengkomh battalion pakhat tal in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in kan kah caah SSPC ralkap pariat hmunril ah an thi i pakua leng nih hliamhma fak ngai in an tuar. Kapti kar kahdohnak a dih hnu ah ṭangṭi phu hna cu him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Minchiam pengkomh ah hrambunhmi One More Column nih cun an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Indo peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai kong theih a si. Indo peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl kahdohnak ah SSPC ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam i kanmah lei zong in ram le miphun caah nunnak a pemi an um ve. SSPC ralkap pawl nih hin an ralbawi ruak pawl lawng an lak hna i a dang an hawile pawl ruak cu an kaltak hna caah hmunhma thianghfalnak kan tuah i ṭha tein kan fimhlawmpiak hna. Cun kaphnih kar kahdohnak lioah a zaam i mizapi sinah aa fonhmi zong an um. Cu pawl zong cu ṭha tein kan zohkhenh ko hna. Indo peng chungah kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak kho rihmi a si, tiah Indo peng thonglaknak hrampi nih nizaan May ni 11 ah an chim ve. Dawei khuapi ah mino a ruat lengmangtu sangbawi pakhat le a nupi an fimhlawm hna. Tanintari ramṭhen Dawei khuapi ah mino hna ralkap tlakter ding in a ruat lengmangtu Sanchi sang i sangbawi a ṭuan liomi pa le a nupi cu an fimhlawm hna kong Dawei khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. May ni 9 zan suimilam 8 hrawng ah tualchung mino hna ralkap tlakter ding ah hramhram in a ruat lengmangtu Dawei khuapi Sanchi sang i sangbawi a ṭuan liomi Myan Lun kum 50 le a nupi cu mi zeiti hngalh rih lomi hriamtlai phu nih an umnak inn chungah an luhhnawh hna i an fimhlawm hna tiah theih a si. Mi zeiti hngalh rih lomi hriamtlai phu nih an umnak inn ah an luhhnawh hna i an fimhlawm hna hi a si. Pawngkam mi nih cun meithal puah thawng voi sarih tiang kan theih tiin an chim. Zan suimilam 8 hrawng ah khan a si i an fanu nih hliamhma a tuar. Cu hnu ah Thawei khuapi sizungpi mawṭaw in an ruak an lak hna i an fanu cu sizung ah an thlopbul cuahmah ko. Minung pathum an um i anmah nupa cu an thi nain an fanu cu hliamhma a tuar tiah Thawei khuapi thonglaknak hrampi nih cun an chim. Thah a tongmi Thawei khuapi Sanchi sang i sangbawi a ṭuan liomi Myan Lun hi ralkap tlakter ding ah hramhram in mino hna a ruat lengmangtu a si i a nupi zong hi sangbawi nupi ka si ti phun in tualchungmi hna cungah buainak le fahnak a chuahpi lengmangtu a si ve tiah tualchungmi nih an chim ve. SSPC ralkap caah rianṭuanmi pathum hriamnam le rithaisii pawl he an tlaih hna. Tanintari ramṭhen Kawhtang peng chung i a ummi khua pakhat ah SSPC ralkap caah rianṭuantu dalan pathum cu pistol zunkhat kuan pawl le rithaisii pawl he tualchung hriamtlai phu nih nizan May ni 11 ah an tlaih hna kong theih a si. Nizan May ni 11 ah tualchung hriamtlai phu hna nih hmunhma thianfalnak le rithaisii dohnak rian kan kalpi cuahmah lio ah SSPC ralkap caah rianṭuantu dalan kum 36 upa pakhat cu rithaisii WY tlang 630 rithaisii tonghnak ah a hmanmi thilri pawl, phone pahnih le rithaisii a zuarmi in a hmuhmi Thailand tangka bat 8280 he kan tlaih. Cu bantuk ṭhiam in SSPC ralkap caah rianṭuantu dalan a simi kum 35 upa pakhat zong rithaisii WY tlang 46 he kan tlaih ve tiah Kawtang peng mizapi ralkap Pakapha nih an thanh. Cu pinah SSPC ralkap caah rianṭuantu dalan a si vemi kum 43 upa pa pakhat zong pistol zunkhat kuanfang 58, phone pahnih le Thailand tangka bat 1850 he kan tlaih ve. Atu bantuk in kan tlaihmi hna dalan pathum cu chekhlatnak kan tuah dih hna hnu ah phungning tein dantatnak kan pek hna lai tiah Kawhtang peng mizapi ralkap Pakapha nih an langhter chih. Opho peng kahdohnak ah SSPC ralkap le Pyusawṭhi palruk an thi, hliamtuar an tam. Pagu ramṭhen Opho peng chung i a ummi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi gate sakhan pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi paruk an thih kong. NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi number 2 Operation Area nih nizan May ni 11 ah an thanh. May ni 10 zing ah khan Opho peng Emyataya khuapi luhnak pawng i a ummi Pyusawṭhi sakhan cu NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi Pagu ramṭhen PDF le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi pahnih hmunril ah an thi i minung paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah a luancia May ni 5 chun zongah khan Opho peng Hluahsing khua i umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl cu NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi Pagu ramṭhen PDF le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah SSPC ralkap pali hmunril ah an thi i minung panga nih hliamhma an tuar tiah NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi number 2 Operation Area nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar in kan i tong ṭhan hna lai. Boli.